Hey yo, what's up YouTube? It's your boy JK Madness and I'm back again with another one. Now guys, mukanoona ndakhala pa mpando uwu. Kodi ndi mpando? Desk, office, chenchani. Ndikangokhala baba, muzingodziwa zoti it's about to go down. Ndiye today ndafika malo panopa ndi munthu amene anthu mumakhala mundivutisa kwambiri kuti tabweresani tabweresani. I don't know why, but I'm yet to find out why. Then the same way timapangira nthawi zonse muja, I need you guys to sit kwa munthu akumwa ichichi. Achiona ndi mwina anthu ambiri mwina mudziwa kale kuti angamwe ichichi ndani. But anyway, cameraman tapanga zoom out. Tifuna munthu wathu azipange introduce yekha in one time. Let's go. Yeah man, K Benton Woza kudziwa kale magayi zosachita sikuchita kufuna kuyankhula zambiri mbiri Woza fire. Yeah. Woka madala. Respect. Potidalitsa kubwera ku show yathu inoyi anthu akhandivutisa asenga. Kuti fake bantu fake banton. Ndeni ntchito yanga siyovuta. Ntchito yanga madala ndifuna kupasani little introduction ndingini yokuti ine kwambiri imene wafuna ndimansala. Okay. Komanso ngati sufuna ndufulu wanu ngati sufuna kuyankha you have all the rights kungomenya short. Atipezesa. Ndiye imene ndi short. Ndi short. It gets si short. Ndi short. Tambula. Ah, koma Zira uligira manja. Time is money, time is money. Okay, but Apo tubwesera utoko chomwe. Na ya okay mabanzi. Magwanira. Yeah, so I say Banton tamfusa on the you want to drink whiskey. It. Yeah. Zakheru Sumali dzila najo. Ah man, check my percentage really really much. 43. 43 man. Ndemmalizeni. Ah, eh. Nango bwere? Eh? Bwere. Ah, tabu notipita nawo basa. Oh guys, so apa tisachite nthawi, I'm gonna go straight to it. Bantu makama yathu nenda awiri is that one. D. Ndethu uzifuna nga uyankhule ndi anthu ako. This is yapatali, this is a close up. Ah, okay. So in case you want to talk to them direct uzongoyangana kuti there. Mene. So, Banton. Yeah, madam. Are you ready? Yeah, I'm ready. Yeah? Yeah. You know I'm a fan of the music, I say. Then ndizifuza mafunso ena. Thanks. Mimi niambele wewe asema nyimbo zina za dolo wambie. Thanks for that. So, you know, yeah, I think you ngotsegula malo ndafuna utsegule. Jeni ndedi ngoyotsa ko munditira koma ndione kuti mayindi ofika ka warm up. Munthu wese ofika kandi warm up. Ndenda la kuti sichigwira ndi manja awiri chimene chifuka iyi ndi warm up shot. I'm kind of nervous. Ah, don't be nervous. Iyi ndi ndedi kuopa kunjejebera. Warm up shot. Barcelona. Ndikuchita kunjejebera. Mesa munthu onjejebera amene. Aya, abantu asatinamizi. Yeru. Ndina yake ku. Abantu nikuteni mangorere awo. Anyway, yakuti tunafana menye uma short yake kuti at least the boy. Yeah, the boy aba ndi. Be strong. Okay. Banton. Yeah. Then I go straight to it. Between Quest and Dede Flow, who's a better trapper? Oh, it's a good one again. Dede Flow, man. Dede Flow. Yeah. Why is Dede Flow a better trapper than Quest? I think Quest, I'm a mixer. If he is not only a good in the trapper, I'm a mixer. I'm a vibe. Of course, once I'm a mixer, I'm kwinago nditakuchuza Quest. Kwina ku trap go ndichuza ndano. Tufana muntu mmodzi kuti anthu Okay, Dede Flow. Dede Flow. Yeah. Ulongosere why is Dede Flow a better trapper? Tisanenge kuti Quest amaimba so dance so wina kuya kungonengana kuti okay, uyu ndi uyu also my trapper. Who's a better trapper and why? I said Dede Flow because I don't know, but komano the reason you know why I prefer Dede Flow. Why? If you mafuna why ndifuso? Kungaphela kafuso mene yo. Why is Dede Flow a better trapper? Okay, Dede Flow is a better trapper than Quest. Quite Quest, okay? I think Zimene, okay, Penny, okay, Penny wege ujeni and then Dede Flow ndi option big than ya Quest it's okay sometimes obvious, you know? Yeah, Dede we makaina ya unique or even the motto song ja. Ma lyrics ena Dede Flow and hama amva panova. Yeah. Zezo kuti koma nali kuti ndapo opya magayi zoti samakwanisa so kumvesesa kuti ayi ata kuti ya. Yeah. Sure, but okay. Ndachitawa. Ah, that's bone. I say, are you muchibwezi nayo yose kamena uli single? Ndiri muchibwezi amwe. Okay, dzina ya munthu nda. Kodi ndoti zofuna kuchita ibwezi zanu? Mufuna mukamsakesake. Aya, ine ndikasakasaka wanje. Muna amene akuonerawo. Ine ayi mamwe. Ayi ayi ayi. Pakati ukatukura mwene mashoti awiri. Ayi sichishoti mkuzi mashoti ena man. Madara. Sizachitisa nthawa. Kulakwa. Balaa kwa chamari. Kulakwa. Ase. Precious. Mkazi Precious. Unamudziwa? Yeah, I know her, man. Okay. Ndani. She's my ex-girlfriend. Ex-girlfriend. Chibwezi natali. Eh? Chibwezi natali. 2020. Zinatefana. Eh? Zinatefana. Ndino kumbukira pamene ndika 2020 ndikalekale. Wanu ngati usukuyankha funso. Guys, maruzi mukaziwa. Kachokole funso. Ngati usukuyankha. I think okay, ndinatafuka chokoti that time ineyo nali ndimapanga kwambiri nali kuti ma hip hop anthu kwaonesa kwambiri so mazuwa asekana amakula fast than maganizidwe pa relationship amakula fast than guy so tinamba kukhala anthu awiri osiyana yona inapezeka ine ndili mujeni mujani mu hip hop mo mkazi yakufuna za majulire ndaye Mugizana aliyesana ngolera kwake basi. Okay, Precious. She left, man. Last name ya Precious ndani? Matupa. Precious Matupa. Nde bwana simfuna muno mpatse shout out. Big up ase sinduza kuti maendelea ili pano koma big up. Muna udapo kuti Precious odzwa bwanji kuti kuti Precious. Ase ine mazowa bwanji. Ayi ase. Ase sinduza tone 4 years ago ase. Ufuna ndikuza last time. Eh? Last time ndikuza so. Last text wako ndikuza tena like. Eh tandusa. Tandusa. Uyi magari ugokolera nikarafuso magari. Ah bad. Koma ali ndikupatse hala, ali ndikupatse money so. Nda. Precious. Oh, okay. That's not going to decide. But uli mwanga, umusonda soto soto ng'ono. Eh. Guys, tubula kae ke bantu nazure kae ways. One time. Madani angwavulisa yibe wafande Amarented. Anamba kale tura mutu mafuso number 3. Ana ngaino kabu yake imene yamwene. Zotamangisa magazirisi. Anyway, sikuopa sikutawasa pomenya yelo ndetu faru kufuze fuso. There's a time ari yona studio. Ndali you mind. Okay. Ndi unangu na mazoto ukagula kamwo, kati ukagula madzi kanjani ka. Omwewo osabweraza. Tene sindikukumbukira. Ali ne najoka kuti ndagochoka mo basi studio mukoma faya. Muno mupitoka imba nyimbo. Ndi kuna you mind. You know kandi you mind ukafika mudrope nyimbo. Kina kuna mwana asende bwera kale. Iko ndizu ngini zitu. Okay, ndo wait. Ine pamene popo ndifuseka imwe ndifusese. Asa yanga ine ndikufuse ndisone koma. Cause you mind ine ndi time ine ndimagwirana ndi you mind ndimakhala ku Blantyre. Understand? So ndikamabwera kulongwe kuno kuti ndimafikira kwa you mind. Ndi ndimuthawa bwana ndimapita kuti ndikamuthawa. Ali munatha ali mkopa kuti aku kabo. Munthu ndafikira kwawo zopala ndisiya koko. Koma studio uko. Osakuthawa kuti makaya. Osakuthawa kake kuti inuyo. Basi mwapita kumano ama timbe nyimbo inu mwangu kuti ndikagula madzi anga. Ndatayo munthu ine zaje. Hey, kwanthu amene akundidziwa lei zinthu zomvetsa isu. Ali umaenda pakupatsa manthu osati masewera. Akuti ndiye yo kamene wewe. Kaya. Ah, Yesu boza kuti. Then mwakana ndakana. Guys, banga comment below pasiba kuti kuti kulu isaunama. Okay, anyway, according to you. Yeah, my guy. My dance artist type ambimbili. Ndinofusa dazi nzamu nyimbo because you know you're a musician. Yeah, I'm a musician. They, according to you, who is the best dancer artist in Malawi right now? Zindivura because I don't listen to dance kwambiri. Kuma jabu ndingo gesa kuti chabwino uyu ndi amene alipo. Fa uomba kuyankha. My friend. Ine ndine na okay. The best one. Kana lubasa list. Currently, ine ndine na Sean Morgan. Sean Morgan. Yeah, fact. Nanga, who is the best dance artist to ever come out of Malawi? Who does music? If I'm to my you need to follow these things. Come out of da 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 da. Hey, dance. Ndinganenda. Nanto dance ngati chuleko dance. Ah, sinanto saina Viki Male da dance. Hey, mafanyera father. Mafanyera, yeah, mafanyera. Big guy was over Janet say. R.I.P. R.I.P. Mafanyera. King. Okay. So, K Bantu, you made the new game yako. K-Bank. What is your ID name? Kumbo Stora. Kumbo Stola. Yeah. Eh. Stola ayo ndiye jana. Eh, ase ni meaning sindikiza kuti makola kale kale mangobwera atu Mangobwera. eh nda tebulo. Mai kamera. Bambo madzi ena ake kuti ayi. Okay, so Yes. Banton. Iwe unkako Blantyre. Yeah. You're pretty much your whole life, eh? Kwambiri, yeah. Then Unongotasa 2 years. Unasondefana babu. Ah, mene kusontha kwa ine kubwera kwewo zisina chulo likhumbo langa kapena kuti zofuna zanga eti. Like that time imene mabwera kuno kunali kuti ndikukhala ndi my elder brother amene ali Shama, so inali kuti ndinayi kuti ehe ndikudekha naye limodzi ibe ndi ineyo tanchani, and then anampanga transfer ku Vepi. Nde he was like, "You can stay if you want." So I wanted to experience a new life pamene no nabuna amwene tiyeni Tiyeni kwako. Nde kunokuti boga mina compared to kunoku Blantyre. ndipo I'm sorry my guys aku Blantyre zanga, koma ineyo kumene kuti sizakhalako, ndakhalako kwambiri hafu hafu, so ibwere so kwina kuso. Yeah, sure about that. Sometimes it's good umaso. Yeah. Ah. Okay, nde let's talk about music now. Yeah, sure. Iwe unaimba nyimbo ndi wachichula kale kuti unabwera ndi baba Shama. Yeah. Unaimba nyimbo nake mali alipo. Alipo Yehova. Yeah. Nyimbo meja ndiye emotional kwambiri, eh. Kwambiri, fact kush. Nyimbo meja what's up? Imaoneka ngati kuti ndi ya zulungamo. Yeah. Is it kamene yake ema artist? Yeah, ndiyazungamo kwambiri and tinayimba kuti atalisiya masiteni mwina patangothabere timawiki tinatake ibaweziwe nali kuti no kudeni umene timakhala kuti makhala kuyandikana ndi kwa producer JM, ndenali choti okay actually nyimbo imene jeneri ya Shama ine nthawi imene ndikuyimba it was 2016, ndi zaka zochepa kwambiri and Shama, I remember Shama ankamukanira producer atapanga suggest kuti K Banton ayike verse. He was like, "Ah, iwe mayo amangoimba, hey, chani chani nyimbo ya maliro ngati imene yapezekatu mukubwera zawo zawo." So producer because amandizo kwambiri za mkulu wangayi anangoti, "Ah, tangomuyesana." Ndio amene atandiyesa anaona kuti eh ndaibwera. Hard. Yeah, sure about that. Ah, okay. So you as you said weka kuti brother wako ndo wa gospel. Yeah. Iweyo ndi wa mayo. Yeah, not only mayo koma ndine wa secular. Okay, eh maseki. So, mata Nde does it affect like mina relationship yanu kapena isanga lifestyle yako ndi yake? Total opposite. Tumeza mu anthu ndi my brothers. Muona ngati makupanga na affect be kuna mwaka kapena? Okay, ine I remember panali time imene yake kuti imene ine insana khali chabe like this, eh? Nthawi imene ndimene nganizo kuti makhanga kuti imamfoyilisa, especially Shama, tinali kuti ndili thupi ngati Shama lichaso tinkafanana kwambiri. I remember this other day tinali ku chess, ine ndinali ku chess, Shama uja kamoto ndi mwati gospel, eh? tinali. Ine amene kuti ndi boys nali ndi Oh, boys yanga okay, izi nali ndi boys yanga kuchezi ndi uveno pezeka zoti boys ichene ndavaya amene popo adaina akana nditana kuti panga tabwe eh tatenga ukumwe muwachi da special, tenga special, ine kutenga tayamba kumwe wachira kena pakuti komatu nyimbo maimba zijatu ndi izi zisizikugwirizana. Nene maimba kaza izi kale kena kono ndikuona kuti big man uja masokoneza ona kati ndisha so ndapezeka nthena yake ndipezeka ndili ku pints zingine zimampanga affect ye pano ndi amakhala kuti anthu amachiza kuti ichi ndi chike Banton, awa ndashama, so basi ya anthu amasiyanisa abe amaona be kuti ah, member ndi chibala. Yeah, of course, yeah. Okay, so now pa issue ino yoti iweyo ndi Shama akamba zoti mukakhalabe limodzi. Ndi iweyo ndi Shama like kusemphana semphana sumasowa? Yeah, okay. Kulimbana limbanabe pachibrother? Sikumaso, yeah. Koma sendinganene kuti kusemphane cause ineyo ma parents aife adakhanga kuti alisiye ndi Shama chitinakula awiri kwambiri, so timakhala kuti no ineyo Shama always ndimantenga ngati a parent to me, so ine ndimakhala kuti Shama sindicheza ndi Shama munjira ina like mene umakhalira munthu kuti sungauza muli pati kodi atati tichire na ine ndimakhala kuti kumpasa ulemu wake kuti distance ina big bro iziyo, so sindinganene kuti kukangana chanchani koma tokhala kuti mwina ndalakwisa ndine akundizuzula osati kukangana. Masina zingati ndi Shama? Because hey, ineto ndinangonene pata sineni mwana ine Shama soponda naso, yeah, kuchoka Shama panabwera sikana ndikuzabwera ine kumasiyana kazaka 5 zine. Ndi Shama? Yeah, for real. Okay, wenzeka zingati? Eh? I'm 25. Ya mabebe 2003. Ah, mas 2000. Ari ama bebe bebe jini. Okay, so panopa ukaweka Yeah, I'm staying alone. Ndio nasundevana. Hmm? Nasundevana. As I said, kodi nomene maliko Blantyre abwera kunoko ndimafuna ndizaphunzire kwambiri, ezi ndizaphunzire ngini imene makhalira yani osiyana-siyana. So kuchoka so pa Shama ndikubwera so kunoko, so it's like kuti I'm still learning, waize kuti so sindingamangokhala ndi Shama. Of course sikuti ndimakhala kuti amwene sapato, amwene chanchani, hayi, ndimakhala kuti chicho sindimamanga ndekha, koma still be ndikukhala ndi mkulu wanga, waiza. So naonabe kuti andikaonebe kuti malenti amayenda bwanji. Yeah, of course. Mapakisi amayenda bwanji, zingiti zikavuta muzimva magayi etu kumapita atu kumachoka mmakumwa makulu, muzikadziwa kuti no ngini ikavuta timaisova chonchi bwanji, osati ngini ikavuta muzingoti amwene mwakulu, aiziyo. Ikakuvutanso kumene wapitako umatha kubwerera kwanu ndi kwanu, nthengo mdala kachoka, aiziyo. So yeah. Okay. Yeah, timatani. Yeah, of course mafunika di kumakula. Kumakula, aiziyo. So Sham, panopa ndifuna ndipange a game kena kake, ndifuna ndidziwe kuti Bantu ndifuna ndione kuti how industry maidziwa motani, and iye ndikungopanga generalize zonse. Nafunsa funso, nakamba zoti dance artist Mafunyeta, it's a big up to you, namwalira. So ndifuna ndifunse mafunso osiyanasiyana apapa. I just randomly it. First question, Mafunyeta anamwalira chaka cha? Imene yonse ukalephera short. Basi. Ah, come. Okay, let me. Okay, I'll guess. Sindikhala kuti ndili sure. Koma, when was that? 2013? Aona. No. Akasikayaona mazifusagawa. Sinaone chiliyonse for 2013, eh? Yeah. I got you, bro. 2013. Hey, I think phone. Phone yanga ndisejo. Ah, yeah, I see you. Yeah. Oh, this yanka ndangana. Okay, fine. Mtana yake kunayo group ina yake yoimba mayo rap group imachedwa Sungu Nunu. Mu group munali anthu atatu. Munali Yeah, ina janta jemene, eh? Yeah, nde munali Janta. Munali Goa, nde munali munthu wina. Oh, maliza ndani. Janta, Goa, Ndi munthu wina maliza. Tata. Hey. Father. Ndikuzeni kuti ndani? Those Esi. Ah, am I allowed to say shit? Yeah, you can shit, man. Those are just saying. Fusol. Eh? Ine uri pali ine uri wachitatu amene anaibe dzina yake ine Janta. Iyo mno ito ndando kuti. Janta. Sinde ndacho munthu wina. Pafuso Oh, mafuna kuti ndiyankhe kwa Ugese Janta. Janta. Ili mwalu. Amwene mutira yanu ameo. Yeah, kuwa. Yeah, kuwa. Ndabwera kuti ndili mwitha ulithandiza. Zapo Palibe zo. Eh. Okay. So after the death of Matafale, Okay. who took over as band leader of the Black Missionaries group? Gift for man. Guys, namenya shuru mpano. The gift. Baza Nitakunena so- Ai, baza industry maidziwa, industry maidziwa. So kuna zoti neyo. So game yote mafunso mbira jana lipo bwana. Eh, see. Isabwerere mazao. Ay. Ndiye mukandiona ndachimaliza ichi ndili kuno bwino sori muzonanga ndine chidhakwa. Ndino chidhakwa dala. Ine ndikudziwa kanda nakuja njia ndati kulu. Mapeta ake anyamuka kunoku asana yake funso. Ndiye ndingomusera game iyi kaya. Koma saine kanga ndi munthu amene anapereka funso la kuisha sindamuziwa. Ndi ndani? Ndimutchula Umuchiwa? kuseri. Okay, fine. Okay. Let's get back to your music. Yeah. Akuti okay, you came in the industry right after in the same season with Wax Again. It? Yeah. And Wax Again, I think. How do you guys meet and now tana kumukhala my fans? Oh, okay. Ine mujiyena ndokuti no kwa kugulu loti mwina la Malawi ndizoona di kuti tinabwera modzi ndi Wax, koma kugulu loti no wazizo ife tinali ma artist mughetto naye kuti ine ndali kuti mughetto mwathumu wongotchuka mughetto mo basi kuti mafana naye amaionesa kwambiri izo. So ndali mfano kuti anthu amandipasa respect yake K Bantu amaionesa. So Wax K anapezeka zoti ndili form 3 pagini nake namati St. Louis. Ndili form 3, I remember kamphwake kajeli kapenga kanali kali form 1. Yeah. Ndianganduza ya nini mkulu wanga na wake. Ndipo I remember first time koma ndo accent inaseka tumakhala ke ndimene nini mkulu wanga na wake. Amaimbaso mukakumane naye apa tikangoweruka ndikuti panga tivaya tikakumane Mkulu nikuwako. wako. So ndemuuganize wakisa pano pamoneka ngati mwana kale, ndi nthawi imene anali ali mwanaso, you understand? Waiona ndinapezeka zoti Jerry pana Jerry ndi wantali chamazaoneka benga lwankulu yoncho, and tinabva kuteni kwakucha, kuteni kwakucha munthu anatuluka lonkulu ake akolo athu amayimba ondawo. Tinaseka 'cause ayi anabwera atavala ka flat kebwina kake ndi dzina zake mazivala mayonthe zimakhala chimayala koma chichitali mpaka Eziyo, zake. Amwene tinaseka ine ndi zange nake Malem Prosper, like yeah, tinaseka tati kwanu amene nja ya ndi pamene tinadziwana ano. Kenako tinabva ku studio. I remember mfana amene anandizunguluzisa ku studio ndikulemba hook choka chokuti ineyo sindimayembekeza, ndinkakoti ah waizo jona amafana. Akuzunguliza studio, what do you mean? Okay, azini kuti no tatengana ifana ucha koma ife tikungopwekesabe kuti ah tiyo tikangopanga zawo zimene afuna tikayimbira izo fana ucha namba kuspita mabasi ah Iwe ah, kodi mwana ndo serious yo chilepa muru tuzungulira ndikulemba kuti tisadyedwa izi kuona kuti mwana yuru aya akupharo. Bwana ndize nizedi. Yeah, ndi mmene tinazoonana ndotsike. Ah, okay. So, what is that 2019? I think unavaya kumene Monday. Ukaka drop out, naka panga interview kumene kuja. Yeah. Kwa drop freestyle. Kwa freestyle kuja. Kundisaso fana kuja kanena kuna nani? Okay, chimene chimachitika mmene ndakuziramo kuti tinso ndi tinayi ndugu zathu wathu wapadera osiyana ndi za music izo, tinakhala ngati ndife ma friends ibe izo, more like my besties. Ine ndiwakisetecheza kwambiri kuposa sanzanga onse amene ndingatchule momanga. Nde imakhala kuti issue joti tayambana ngati kuti ineyo ndi okay Wonderful ndi Khumbo osati Wax and K Banton. Nde komane kumazuwa kuti tonse ndiwoyimba, kupezeka zoti wavaya ulo kusaiti kuchokona kuti ah fana amene khala ngati ine ngomuonesa kuti ine ndokwiya nayeso ndikuti akatero usango runesa sokuti kena kono kwina koso tikakoma nako tapanga zopoera plus chete tilimozo. Komano iwe chinopangisa, 'cause interview imene I think ine ikoyamba kuti anthu amve kuti ah Yeah, join us. Kuti anthu aone zoti ine mukunena ndani. Wax again. Wax again. Koma he started it. Anazambisa made mande omwe. Not made on Monday. Mwana ndifa iweyo despite kuti whatever beef me anayambisa kaye kuti whatever. Koma iweyo mwe ukakapita ku Made on Monday kuja. You mentioned about ndifa ngondidziwitsa iwe kuti what straight to the point. Ndifa ukayamba so kamba zoti Wax anayambisa ndiye yeah. Ndifa ngozoti iweyo chinopangisa kuti iweyo ukapange freestyle and then you end up kuti munthu amene muna naye limodzi, amene munalo limodzi mu industry, you end up going in, okay, wana national naye limodzi of course mu industry, maybe anthu amapangana bene associate bene limodzi bene. So what made you to say kuti okay, you know what, ndika mabazi anga ndimalizire ndi izizi? Ah, ino mwazabanje kuti mabazi anamalizira za Wax. Muna simamalizire, mano munali Of course namalizira. What was the question again? Okay, what made you chinopangisa chechi kuti Kuti ndikhenga wakamunena nzako kumala kuti mwina tikuzeni millions Ngolo. amakhala akumvera zimene zijazi anthu anadzidzimuka kuti oh, Fana yo ku distance yake chino chifukwa. As I said, good no, he started it. That is good. Okay, munjira ina. Let me be honest with you guys. Okay, imagine chitika say ina ndicho izo icho kuti ndili ndi kazi. Ndipo time imene I confess, uyu munamuchira Precious, I'm sorry. Yeah, akuiziwa kumakhaniyo. Inali chakuti ase waizo icho kuti uli ndi kazi wako makondana. And then kulikena kaya koma be kuti ukakhala kuti uli paize ungoona kuti utati. Ah, napeseka so kuti Sinoidza zimenezo ndezi. Ah, basi yatha ndiye tena kukwawitsa kuiziwa. So lemagene masetha kwambiri. Okay, nde inali nthawi yokuti no ife tinapezeka zokuti kankazi kachi. Ife tinagwira mkazi amene wa ife yokuti timangopusa, so tinapza wakse kuti ah sasa mkazi weru ife timango tanza bobo. Izo yake icho pezeka kuti venyo lolyanchano kulepha kwayo boys kuti ka akse nchancha. Napezeka zokuti fana kuti madala ufuka choto nawo zokuti wesibe chick. Nawo Oh, mwana kaja kalaja ni kazi. Ai, kazi wakadaliwira. Koma no anauja ni side chick. Yeah. Sinavuke close. Advantage kazi ine makondovana kwa wax ndi kapezeka zoka kuvaya kwambiri kuti kakafuseza ine kuti escape Anton around ndi madana tenga advantage kuti phanga ndisanduka kuti Anton. Ta. Ah, amene ndi imene ndilabwisa. Okay, so mkaziyo iniyo ndi amene kumana naye. Mkazi uja makubana naye kwa waksenge. Nde waksenge kuja. Mkazi uja tuna kana bila kufusa inu kulibe yeye ali yeye ipata. Ah, of course sikuna nayo izo tuna kupanga ngati suggest komano anauboza munthu woti ni maumbudza. Ah, pamene imene ndina ina. Eh, the danger, eh. Boys, Koma zinati big up once again, your brother. Bodi mnthu zambiri, anyway, tisachuse nkhani anyway. Yeah, koma Tingopita next. Ndiye chimene chinamangisa kuti uyankhule zimene kwambiri nenkhani yankazi. Munjira ina zinandibowa, so nali kuti zandibowa, ndikukanika kuti okay, pali anthu ena akenso kuti ngine akaona kuti yabowa, ena amayisunga mumtima zimene zimathera zimangirira utati, ena amayitulutsa kuti nomwe nafe relief guys kuti ndayitulutsa nkhanichi. So inali ngini yoti ndikangoyitulutsa kwa join athu, koma usiku ndinakamba zimenezozo kuti basi ndangopsya mtima kuti pa tiyewesa kumabhazi tiweleza, koma zinatha mwene. Okay. Ah, fine. So ndimafana fusena ile yoti zithu mnadyana mkazi ndi mwanena kale. Tanena kuti ya. Okay, fine. Ndi abaika fusema za the not trying to go. Koma tishu inde itali. Yeah, bobo. Feneri masweta kwambiri. Madishu ndi kurapa kutani. Magazi athu ndamphamvu nde ndisi. Ndi ndifuza fusema ize. Ndi wakuseke after lomwe muji. Yo sanatani? Vayas. Anabweza yokwiya sona. Yeah, anakuchula nyuso kuti yani ati yani dunto amadonto. Amadonto nkhope konse. That time I remember ndinapezeka zoti ine ndinatuluka ziphuphu. Ndena ake anandiuza kuti ziphuphu zichose ndi chanchani. Ndena nazichosati ndinapezeka kubwera ma black spot. Eh. Haba utoba ulibe ziphuphu. Oh, sinakhale Black spot wazi. alibe so. Eh, then okay, iwe wakusala kubwera ndikameka chakuti ayo choka dunto amayani amadonto. Pajatu komanso imene chatu pachalandisa limodzi ndi Gontola, remember? Eh, no, I remember kumali amasitu kamba za iyeyo. Tukamba za inuyo. Yeah, ife. Ala after me jai. You was not fit in ake kamene was just like, ah, okay. Kana was it personal? Okay. You take it kuti ndi nice ayankhula banje. Ndi But man andidyera mkazi ndi distance. Ndimadziwa kuti ufika umene koko kuti after that chinachitika ndiyani, so nkona ndinakamba za Gontola chifukwa choti atandidisa muje momo, chifukwa choti ndinali kuti nthawi imene ndikugwirizana ndi Gontola anapanga, okay, Gontola ndamene anapanga respond. Alright, Gontola ndamene anayankha ineyo chifukwa choti watson zanga, not nzanga ku music yokha, ndi nzanga ayo naona kuti angini wayankha ndiyakhe kenako ndikukhala udani wenu inangona kuti ah, ine ndi wankulu osawakusekeka yona ndije nangona kuti ah, basi tingozipanga sort bo kuti ndisayankhe, so ndingozisiya zithere Koma you guys are okay now? We are okay, very okay, man. Okay. Anyway, Ababa guys, we're gonna take a short break. We'll be back. Madara, 21 s. Bye. Guys, tabwera aba segment ino, I think Cape Anthony. If I don't know kuti afika half kapena safika half. Ah, guys. Ndi anyway, Kulakwa. Madara, you ready? Yeah, I'm ready. Yes. I'm more than ready. Okay, cool. Ndi nkhani jayatha imene sileja. Abantu fani pino nkhani inaso. Yes, madam. 63 mamziwa. Yeah, ndigonza 6 years. Are you guys cool? Yeah, he's a friend. Aranis. Ine ndinamvanso nkhani yake kuti unzwa mkazi naye amati Tricks Bianca. Yeah, I Kani know jani her. ka? I know her. Eh. Bianca, yeah. Yeah. Is it true kuti unamujira mkazi? Unamujira mkazi 63? Mkazi yo dzina yake Tricks Bianca. Yeah, zaboza. Madara. Zaboza. Okay, longosolani, what happened? Okay, imene inachitika ndiro kuti ineyo Pankani sindingangondipeza ineyo. Yeah, ndimakhala ku Blantyre, right? So ndinachoka ku Blantyre. Ndikachoka ku Blantyre ndimafika kuno kulonge kuno ngati siku likwa ill mind kumakhala kwa BJ ku studio kwa Chucks tipase plan. So ndi okay, mfana uchi amazali kuodaso kwali na BJ komwe kuterezo, so tinadziwana kusite kumene kuja, and then kunali birthday ya Chucks this other day. I remember khani cinema ikumbukie kunali birthday ya Chucks, and then ineyo ndamboleza naye mfana uche Tricks yo namuza ah yase just come kuti zachile magaye zinchanchanchanchani birthday ya Chucks kuti osatiso kuti just come ngati kuti zavivile koma nabwera basi uye ndi boys tonse zachile basi. Ah, anabwera nenzake anabwera onse basi ndazake tinamba kufira kuyaka chinchani and then iye uchi sanatuze kuti ndo amadowa masters. Nditi mamwa jini demoja unampoyilisa kwambiri memba, and then munthu uja ndapanga invite ndineyo ona wafoyira kuti memba make semulipo. I had to kuntenga kumvaisa kuti akablay kulomzi kumene unali ku ndikakumbukira unali kulumu kwa BJ nakangonesa uja basi ine makapitiriza pate ya ine, you understand? And then mkazi uja cause Analedzera, uyaona, anamuimbira 60th kuti ase ine ndese ndili bowa papa, ndagona kuchipinda kwanda kwa PJ, I'm drunk, komanso memba mwanga maasazi akuta akumenya ana ndi umaziwa gaye ebe mkazi wako chani ah uli kuti kondibwenza kutenge chani ndi ana iye anayankha zokuti ah ndapita kupate ndikepanta, understand? So ndamwamowa andimwesa, okay, mwina iye amafuna ndizo kuti ndamwamowa, koma ananena zokuti andimwesa mowa, you understand? I remember nkhani imeneyo aya saini nkhani yoti sinakambidwe kuti ndikuyikhala kuyamba kukambidwa apafuka ndinango ACF kwa zinthu zinapange imakambidwa zoti alinenda ndamwesa mowa mkazi uja pa kuti ineyo ndimushowe, you understand? Pamene ineyo tonse ndimangofira ndimangomuwa and ineyo ndimamsamala ndine ayiona anapezeka zoti basi gayo chanacheka mutu kuti ajiya ja amafuna tu andidiwe mkazi, you understand? And even now I remember ndinamugwira ine uku PJ kwamusiya pa stage kuti azibaya kutene kwawo. Ataledzera? Ataledzera pa stage pa corner 49, sindimayiwalaso ndi Ndi munthu waledzera muchita unyamula akasiya. Ayi, atayamba nozilolera cause ifeyo tinali kuti tafeso tikuledzera ndipo taledzera kale. Treatment imene amafunika munthu utadwala masazi anthu amowa sitinakayikwanisa. Koma ndi do you think kuti zinaenda bo because Pakwawo panali pafupi, taxi inakathoka musiya inakamusiya kwawo. Taxi kapena bus? Koma amakhala mataxi oyenda kuchoka ku 25 ukafika. Ase ndi munthu, first of all ndi patient akudwala masazi, mwampange mvaye ndinuyo madala kamdzalani za chief zake bo, ndi munthu akudwala masazi mukusa mwansamani ali munthu cha responsibility yanuyo, ndi munthu uja waledzera mwasadwala masazi, solution mora. Okay, munjira ina okay, munjira ina tinali menda nenera kuti titayaka magayi, komanso iye amakakamira kuti akufuna kuti amperekeze ndi 6 iyo, ndi tinangoona kuti I think pa stage paona kulurana, I think aona. Wakweza madala marola 10 munthu waledzera. Muna panga check up onanga lafika. Yeah, anatiuzaso kuti bro, cause ine ndi tricks timakhulana bro, sis chanchani mpaka pano pali machira, can you show you my chat ndiye sis bro muli kuti maso chanchani basi. Okay, ndeno iwe uno ndifunse Banton. Yeah, madam. Okay, mkazi wazote mkazi ni mkazi wa 6? Nthawi imene 60 sinimacheza naye, ndimangozoza kuti ku 60. Koma umadza ni mkazi wanzao? Sinimazonso kuti mkazi wa 60. Mabe osuma ni Sinimazonso kuti mkazi wa 60. Mkazi yoyo ngati umacheza naye kwambiri, why didn't you know kuti okay umacheza naye? Osati kuti ndimacheza naye kwambiri, ndakamba kaletu pajapa kuti naye kuti angodziwana kumene ntapasana manambazi kuli birthday checks ndamuyitana amuna ake sanandiudze amene popo kuti nditani waona. Sindikudziwa yani. Ni danger. Sindikuzisata nthawi imeneyonso ine 60 sindikunsata, ndinowa ku Blantyre, unaona? Kwa 60 tanamba nawe saka nazo, eh? Okay, sindinganame apapa munjira ina ndinamva zokuti ole anandiuza mkazi yemweyo kuti asegaye waine ndiye anayitenga mulong way, cause she told me kuti she went ku studio ndikapeza nkhani yanga yachitatu kuti magayizi ndi apapa phwanga samala waku Blantyre iwe ndiye akuponda kwambiri magayi. Eh, magari. Okay, ndifunse, unakhona wewe uli mkazi ndi Naye. Okay, yes, ndi mkazi uja umve zoti iyi ajake vurugu ndi amitanisa mkazi uja ali kupate kwa jake komanso mkazi akuimba fono naye kwa jake. Ndaledzera, ndinalo kuchipinda kwake chani iwo ngachinike wanu. Zinalizomveseseka of course, komano not kufika point yokuti mpaka kuti no namulezeresa kuti ndi mushow ndikugwiririra. Ankati munamulezesa kuti mushow ndani? Anthu amatero iwo inenso nangova cause I wasn't sure, cause ine siku linamva kwa iwo namva kwa mkazi amene amandirongosolera nokuti asema guys akuona ngati uliona ndilezeresa kuti unditere. Koma sizinali choncho? Sizinali choncho amwene, mpaka kuchita kuti zilesa amwene sakupereka mlani baya. Cause amangani mulanduka. Okay, fine, so panopa ndi 60s muli paboy? Kwambiri, so kwambiri. Okay, fine. Then ase ndiye ndikaona pa history yawo Banton wayambana ndi anthu ambiri ase Windows. Kodi? Ase bale ase bale wayambana ndi anthu ambiri. Wanipesesa? Izozo ndiye ndizoona. Uroko anthu akamadabo zoti fana na 2005. No, 2005. Kuti okay, then who do you think kwamba nene wese? Okay, ndikupange example yonje. Ine ndikuuza chilungamo. Ine lero ndiye ndili imene nditalongosoweza bwino za zero. Koma ine yonse ndikusanamize. Ine muna mwanga wose uno. Muna si, mwina kwamba ni muna ndi munthu mmodzi. Oti ndamba naye mwanga wose, mwina rondi pamene ndo ndinamuyamba naye uyu ndiye sizakwanza naye. Koma munthu wezovula na iyeyo. So according to iweyo, anthu amene, who do you think is the problem? Do you think it's you kana anthu chamumvesesa chabe kana ndiwe fana madani zopusa? Okay. Wanaza kuti namba ndi anthu ambiri. Ine ndingofuna nditangomvako munthu mmodzi ndiye ndilongosole kuti Ayi, iwe wangondiuza funso lako iyi kuti okay. Because mwina we ena mwayo ndi malakwisa ndine, ena mwayo si malakwisa ndine, ndiye ndikangoziyankhula in general ndipeza kuti ena akafira attack izo kuti mesana malakwisa ndiye anatipepesaso mchana apa kuti noti malakwisa ndife bwanji. Okay. Funso langu kuimvesesa. Iweyo wambana ndi anthu kwambana kakuneyo kuseyo kana kuseyo. Kumane iwe, who do you think pamene popo kuti mu industry kapena like aliyense? Ngati ase ngati uyambana ndi anthu mu industry ulo awiri watatu. Eti ndena ngano out. Okay, ine ndikamba za mu industry like maziwa chimene machitika, ine ndimalongosola kuti there was a time ineyo ndalowa mu industry chifukwa cha zikolo anga na mabanton ena ake anaimba naina Black. So time manager iyi social media inali yoti munthu amazitengera amene anthu timanyozera zakuti ake Banton iko nde ndoyera ngati alubino pano timati ole ndimathongoseka kati game la hahaha zatha. Koma kunali time yokuti imeneyoyo anthu amazitengera ukangoti chakuti chakuti chichi chimakhala kuti akwiya kuti iwo munene bwanji amene utanta. So panopolo kuli mapeji linatakere kumayankhula zingine zina zake zosakhala bo chani ayona. Ndiye ineyo zambiri olo time imene pa zinthu zina zimenezoze ndimakhala kuti mwina olo mapeji paine ndilemba zakuti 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 anthu azitenga ine long way pamene ine I was joking mwina kapena komanso ndine upcoming izo nthawi yake chokuti ukafuna kutchuka, especially wa hip hop, umangofunika chipifi china chake ndeno mangozitenga ame. But mmene timakula ano inali yoti no timaona kuti ah singini yoti ngati chipitise kulikonse yona. Zimenezo ndizoyamba. Zachiwiri, nenso ni mwana wakuti sindimva madzi kwambiri. Tozeni kuti super man. I'm straight, bro. I'm straight. So people hate my guys amene amakhala straight kwambiri. Amafuna munthu wokuti no olo mulakwire muja azingoti ayi ndine yayi. Mwana nde ine munthu ngati ndikufira kuti no wandipanga chakuti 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 ndimayankhula. You understand? So yeah, koma I don't know. Okay, so kungoyika example kuti anthu amene amambana nawo 100 pa 100 scale ya 100, wewe muna ngati makwisa ma percentage angati? Cheza ambiri. Kulakwisa ine? Kuti okay, pa anthu amene amambana nawo kuti iwe muna wawitsa mwene ine nthawi ya 20%. Kuti 80% makamagaya kulakwisa. Ndamakhala ndalakwisa. Sakunde okay, osati andalakwira koma sakundimvetsa chimene ndifuna nthandaudzi. Aize. Ndamakhala kuti magaya aja ndi 80% ndivuto ndiwo, 20% ndivuto ndiwo. Eh, ndine. Pa nkhani yoyambana yomweyo, JB, munayamba naso JB? Like ine JB sinayambaneko naye, osati kuyambana iye anayambana ndine. Okay, fine. Munayamba okay fa popo munthu tu akati ayambana nawe makati munayambana. Ineyo letakali ineyo ndinu ndine ndidai nanu nde ndikutukaneni musabweze mwawo tambana. Beso zote kunoti yeah ineyo I love him. Koma fact. So you see another person amene unayamba naye. So kwambiri ndimafana zoti okay, what exactly did you chimene choti yeye chabwino ayambane ndiwe ndi chani? What exactly? Okay, nali ku Podcast Malawi. I don't know if you know that I know program. that where program, we yeah. Nali ku Podcast Malawi and then anandifunsafunsa ndizongosole mene journey yanga yayendera chanichani kuyambira music imene nayambira kuisala. So ine nalongosola amene nakhalira nayambira kuisala music ija nali kuti kuchinyonga ndima okay ndimakhala kunyonga nali kwa step dad waizio and then kumene koko kumakhala kuti magezi akuimba ina Dave Banton na Dave Banton na Don Dada zamemba na ina Black Affair ndani ndani koko time imene kumachuka ina Fizo ndani ndani ndipo ineyo ndinalibe chilichonse chofuna kuyambana ndi JB cause ine nalori ndikuyamba ndikulongosola ndiponso ndinali kuti ngati ndikufira kuti ine nakumayamba kuti JB zinachitika zakuti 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 ngati kuti ndikufira kuti legend ine nakumanapo na nthawi ina yake namuonako na you understand, cause nthawi ife ija anali legend, anali dolo kwambiri, you understand? So ndiye ndimalongosola nkhaniyo kuti akunachitika scene ina yake kuti ankafuna kupanga za mabondi ndi madala Fizo. I was a kid, man. Mwina ndirakwisa mwina anali munthu wina komano ineyo ndimakumbukira kuti anali big. Waiziwe? So ndimalongosola ngeni ngati meja kuti man ndapezeka zokuti okay chimene chinalakwika mene caption imene anayika ma guys a Podcast Malawi, I think iye anayiganiza mudwe. Ine ndimakamba zokuti ayi kunasachitika scene ina yake kuti JP chonchonchana ankafuna kumenya ndaina Fizo anafika mbali ya kudeni wathu and kudeni wathu napezeka so kunali studio cause anapezeka zoti ije kuti sikuti kumbisa nakamba zoti ngati kuti ndambisa koma kumbisa sikuti kumbisa ngati munthu amwene iniyo nzana itu wabwera kunoko waiziwe amabwera kuno daily wabwera kunoko kuti amwene kukabweratu wakulokuja kana ndikhala kuyawo kusamuzo ndilipo izo zimene zoti asekubwera ndaina kama ndipoa. Chanchanchani wauza kuti ine sindafike kuno kulibe waona. Yeah. Ndi zimene ndinapanga ineyo, you understand? Then malongosola zimene zozo magezi akuti kasta analemba zokuti sikuti ndikuwa blame it, komano inali kuti no kumadziwa analemba zakuti JB AK Banton anampulumutsa JB Fiza kufuna kumenya. Nangonena zokuti ndinanena zokuti kulibe madala atabwera atafufuma, you understand? I don't think okay ningini yokuti ase wapanga ngini zambirimbiri yo JB moyo mwake mene samalongosolera kuti ndakumana ndi zoopsa zambirimbiri sangakumbukire, you understand? Zina sangakumbukire ase ndikalekala se sisima ndili kamwana kwambiri amwe kamwana ndikazawana atukaja okay or even manfizo atokaso kuti sakukumbukireso kuti cause guys aja apanga zinthu mwa nthawi yayitali amwe makamaka zamandewo lenchani zija apanga zinthu zimene zizowandayera so atosamakumbukira kuti zimechitikadire ku mwina nene anapanga anamenya nako kwina anayiwala so koma ndinaye basi. So ineyo monga munthu wofunsa mafunso ndimakhala mafunso anthu andiuza ndi ineyo I don't know the facts, you and know the facts, right? Komano the question abe yamba zokuti there's a time where you ukankabweza kankankhulasa about the thing pano nafika you cross a line pano unaphatikiza ngati kupanga tag mkazi wa JB. He started it because I don't know my parents. Yeah, okay. Komano apparently anazoti you unkanena anazokuti okay I say you crossed the line fika pano yani ochulira wife wanani wa JB. Iwe baweka. Okay, despite na uchia zinazo. Mabaweka fusanga ndio kuti do you think you crossed the line kuti pano upange reach me yoga? I mean how do you inafika inadani kuti ufike mpiyo fika wene. Okay, ineyo ndinapanga ndinasatira trend. Okay. Zokuti zonenera zokorowa kwatera nkhalamba kwatera anthu anayi ataziyamba kale. Nde anthu anayi ataziyamba pa Facebook kwaja zimaoneka nkhalamba yako chanchanchan maona. Nde ineso yathu ija yambika ngati baro loncho. Ineso nangopanga follow trend ya pa Facebook za nkhalamba chanchanchan. Nazalemba zokuti yani. Atasambisa nkhalamba anangoganiza zoyikwatira. That's what I posted. Aona koma zene zokuti ndingopanga follow trend but ndithaona nabe kuti ndinalakwisa komano umadziwa be ina yake chongokhala kuti si beef ndi anthu ambiri china chonso angochinena. Yeah. Inali ngati kuti ino imeneyo ndi bomba langa lomphulisira ano kuti khangati ndingomu lowera imeneyi ona. Koma so kuti it's not like ndinayambisa ndineyo kuti hey chani nkhalamba na ineso ndinasatizira anthu pa Facebook. Nje unkasiza anthu ifana. Okay, tukudisana. Anali kuti atayamba kalero AK Banton chani. And then ine kupanga respond kwa ine mena kuti ndikapanga respond ndizikhanda kuona kuti ndibweza bwanji nanga sindi JB ali samango mulenga zoluyendera wa mabeef. And then nangotenge ndati okay ndibwezere iyi imene akunena anthu khanga ndimene kumamuwawa kwambiri. Yeah. Komano bibe weka you know anthu amene bangaza zambiri. Yesu kupoti one day akuza kuyika ina yake. Ana. Munthu wakuti amapuma ine makuma tizopana kuti chana se. Kumana kuno chani. Kumwina kusolve bendikoti. In my you guys. Guys, this is M-Dubs, guys. Okay, fine. So, I say, also, JB, pobweza na mabeef you just so you cross the line and afika panonyoza magolo. My parents, and ine, okay, pamene bajabano, mind you, I say, imene pamene bajabano nazo zokuti khangati, I wasn't beefing ndi JB eka, kunaliso anthu ena aso ena ndi ena. Apambana. Chifukwa chokuti JB, one, ananena zokuti, sinamvepo za sinamuonepo one akuti sanamvepo za ineyo and yet mene amatukwana ma parents amatukwana munjira yokuti my dead parents azini kuti he knows kuti my parents are dead and then akukuza gulu kuti saundiziwa how come I was wabwanji kuti I don't even have parents, you understand? Ona ndekuti unaka mapanga fidi kuti uyu ali chonchi cause ine sorry even if man sakubisireni man aliso lakuona chonchi ngini jeta chilika man ena amanena kuti phanga wachepa ife mavyete ali mbali ya JB ena amandipeza yancha ena ndinalandirapo makhoza ambirimbiri amagayizi ena okuti ndakujeni konko kumene amakhala excitement ena amandipasa matipe umbayire aka kunachitika chakuti kwakuweke yakuti zina sinema zipostaso ona okuti ena iko kuti amafuna sona usatayankhula koma they are afraid, right? Yeah, afuna adusire mwewe afuna adusire mwanda mwa ineyo ayona. So how did that affect your family yako? Because I said was the issue mene chabwina madise wewe koma you winda zibale. Yeah. Winda zibale, winda anthu mnamadzana noko wako. So how did that affect you, your personal life? On top of that, kuti zinapanga affect bwanji ku family kwako kuti iweso? Because obviously kuti ndimozo zimakula kuzona zoti mwana uchaso ngokusa kuti watitokwanisa kuti. And I don't think kuti ino yajake vomo kamalimbana ni munthu kuti osati ulimbana koma mukangana ni munthu. Munthu wanzeru zake munyambekezezo. Kukangana kulukangana ndine liyeyo. Even ngati ndantokonera mkazi, pali zambiri mbizi zoti athu nditukonera, athu nditukonera shama mkulu wanga, athu nditukonera sister wanga, athu nditukonera ndani ndani. Why kutukwana makolo? Ndekuti ameneyo ndi amene ali kuti amene basi ndizake so zimenezo, you understand? Because nde ineyo ndiutola anthu akati osanga ndi blame chifukwa chokuti mwana amatha kukamenyana ndi wina wakenso, koma mwana uja ngati wina wakamenyana naye ngati wafika pokagenda mayi ake, ndimaona kuti olakwisa anthu timangolakwisa, olakwisa si uyu ayambana ndi zake amenyana ndi zake, olapo ine siolakwisa chifukwa chokuti alesi amayambana ndi munthu, nenga ndayambana ndi munthu watukwana makolo anga ndi uyoyo, ine siolakwitsa, alesi amayambana ndi munthu man. Inu mwayambane ndine ndikutukwanireni makolo, makolo akublameni inu kuti inu mwatukwanisa makolo, inu mayembeke alesi amayambana ndi munthu, you understand? Yeah. Yeah. Okay, anyway, I think tipumike pang'ono. Respect. Tione kuti tibwerese bwanji. So guys, stay tuned, there's more to come. Bye. Of course autamoa pano apapa ndoti mission yanga ndoti afike half. Stay tuned guys, let's go. Okay guys, we are here again. Ababa kwambiri ine dandaula mkulu yangu yanga. Neshoti yakhala ababa 3 minutes. De ndifuna kuti ah guys nimona banja angomenya shoti eh. Ah, ndiye ndifusane mafuso. Akoma iye ngomenya. Sanga one for the ghetto. Kuti anthu adzozo kuti ah Banton suti wangotisiya mmalere. Anthu amasangana kama kuona. Sa yaka. Guys. Yaka. Apo ndoti yo makazo yani. Yeah. One for the team. Yo banga. Simmene kulira. Apa after every break, after every man, banje sina. After every break, Banton azamenya shot yotsekulira bwana. Ah man. Odi odi. Ah, eh. Shot. Hey. Okay, Banton, you ready? Yeah, I'm ready, man. I say Moto. Moto by you question Dirty Flow. Yeah. Investment, madam. Thanks, man. Yeah. To my part. You jai. Thanks, man. Ndipo verse me jai. It's the verse of the year, man. Paje kuna libe mawadzi chekani. Only me man, only. Yeah, find out verse me jai. Sure. So, kumano ne I've heard kuti out of like nyimbo me jai, me muna ipera moja. Nava zoti wesu ndene yose. You don't get anything from Kosoma. Nyimbo me jai, kuti kube maisha. Yeah, oh, not good kulibe. I don't know cause na check kuti naye kidapo ma shares ma percentage ma channel whatsoever. Koma ndizona ali sinaonepo pa statement ene pale nyimbo imeneyo. So I don't know mwina ndivutira Kosoma. Ah, you never engage nyimbo. Mesa mena kuti munthu waimba nyimbo, mukapanga It wasn't mine, but it's not mine munjira inasi. Kumana ndithanza kuti okay, ndikuuze chonchi. Tingopanga example. Kineo featuring Charisma, Charisma. Right? Ngati pali featuring, Kosoma yayo kana ndi okay. Azambo chili kwa mpano zimezi. Ndi pano pano. Akonza. Mimi ili pano pano. Kosoma mesa natuluka. Munandi. Kwambiri. Ya nduna ya Jen, Ya moto, ya Mars. Mesa mutu munakonza. Mesa mutu unakonza. Kukonza. Kana kukonza wiki yomwe. Kukonza. Za feature kuti okay feature munthu atenga yanchi. Ah, yeah, nesina. Okay, munjira ine nesina ndirepo drama ili yonse yolembedwa kuti moto nenchani watenga. So I don't know kuti akosoma waka, I don't know kuti sitinayikidwe favor percentages by the owner. I don't know. Komano ine sina ndirepo Okay, mano nyimbo jemesa Quest featuring iweyo ndi Jen. Ndi telephone. Unamba mpaka kuhala Quest utase Quest. Yeah. Kale wake naye kaja manje sina ndi singangire kwena. Ayi, so kuti umpephe ndrama imene yalowa chifukwa I don't know, komano chifukwa chokuti no iyeyo amangoyenera kukupasa ka percentage kena kake kuti no. Okay, mimi mkaimba simu mnagwizana kwa zimenezi. Zase nyimbo iyi. Okay, umaziwa ase hit song kapena chinchana umaziwa sumadziwa kuti chinthu chimene ndikuchipanga chiblowa mutu anomangochiyimba kuti ndikuyimba ndikupasa Malawi zinazo zili m'manja mwa ambuye kuti chiyipita kapena sichipita ona. So nyimbo imene umaziwa sinali umaziwa verse manager osati verse manager ngati kuti yanga yomweyo eti. But komano nyimbo imene jai verse 1 ikena okhala BJ not K Banton. You understand? Kena okhala BJ koma napeza BJ was busy and then ndili ku Blantyre ndinabwera Quest anandizo ati ukangoyika papa. So but Dirty Flow also palibe also. Dirty Flow also anazamuyika uli nenadziwa mochedwa kuli muli Dirty Flow. So yeah, ndijoti koma amwene munjira ina ine sindilandira za moto. Moto imangokudutsa. Sivanabwere okay koma I don't know okay sindingamblame Quest because my guys akosoma ngati ineyo this other time around. Nyimbo zimene ineyo no olachake vuma ndiziwira ineyo pa statement ine panalibe. Bwanji. I don't know. Do you register the songs? Yeah. Like And ndizimene last year zinatitulutsira kwambiri then the The rest. other years. Zina zolino olokolo ineyo. System yako soma. I don't know kuti imayenda bwanji yona. Ko even my elder brothers uzinanchitikira choncho. Kunyimbo zinapalibe. Zimene umaziwira kuti uyuyu ndi uyuyu ndi I think mwene makhala kuti pena Soma sizotheka panga follow up kuti ase kuti nyimbo yakuti. Umapanga follow, but then komano ukapanga follow akazindikira kuti panalakikadi, koma sikuti akazindikira panalakika ndi amayamba ndikugawa kuti 100,000 iti pase mwakuti mazi amangozindikira nkukuza kuti okay, next time basi. Anyway, ife soimba. Okay, so Banton, ine ndikuhala unapata se ndifuna show. How much do you charge for a show? Eh, Banton amachitenda zingati ku show? 500K. 500? Yeah. When is the last time unalandira 500,000? I don't remember because my guys ambiri amene amapangisa mashow kuku Malawi kunoku, I don't think ndi artist ochepa amene ndirabe amene atchula iwo amalandiraso yomwe yonse. Okay. Last time unapanga show, unalandira ndalama zingati? Fours. Funds. Transaction yake mkazoonesa. Ah, yeah. Inali bank sondionesa sowe. Misaonesa ndi munthu jatu. Anakatenga kashi ndikundipasa. Ah, ndikuuzani. Ah, inu 400,000 akukutumizira pa Airtel Money. Ah, pa Airtel Money. Mesa maybe na National Bank. Eh? National Bank ndi nayo koma sana nditumizire pa kuti mwako se ndipo kuti uone ku National Bank waina sama message amene alipo and show imene ndikunenayo ndi ya mu December mochi. Kuti ole ndiyipeze program ikhala ya 4 hours. Choche njira chaitawa. Okay. Ndiba issue yake imene unayankhula ya zamoyo. What is 9? Yeah, 9 nine, 5. Ndi choba pangisa ndi pake means ndi yani. Fai pazamoyozo unakamba masitikamba kuti anthu ake ndani mabe zinapangisa kuti pange post for now for some time kuti. Okay. Okumbukira mmene unandifunsa santhana yake je kuti maudani ena yake ndimana zokuti anthu ena ake amakhasa akupesa chimene mathandauzo izo. It's like a punchline or izo punchline ija mathana zokuti ineyo chonchochani ngati botolo ena yake sakumva kuti wathandaza yani. Koma amene ayimverera iwo amatengeraso kumeneko kwaiziwa. Ineyo ase I was like okay, ine ndikuuze chilungamo iti. Yeah. Ngoba Mulungu wanga ali kumwambayo ndipo if I'm lying Mulungu ameneyo ndi andikatha ine. Angokudetsa. Ase I've always been fan wa Gwamba kwambiri, even Shama knows that. And uthaunduza kuti ndikuimbira kwa verse ina ya Gwamba, of course usanduze. Imodzi ina yake kaleka ndikumalizira ulo nyimbo yonse. You understand? So tinkagamba makati nali kuzomba kuchanko kunali show. Kunali Shama lemu matsenda ndani. Magayi ambi masoba masoba. No, aina gontola ndani. Ona ndiye china chika nchoti ife tinapezeka tinasala tinabawika tinagona nchoti kuje ni kuje. So and then magazi tinkagamba ine menda kuzira kuti I was a fan. You understand? Kwambiri tu fan kwambiri ndakula ndikumvera mission imene iti. Inapezeka zokuti magazi ankagamba kuti koma se mafanzi ene mafanzi kama kakamira artist ase artist ujamani kumukonda zokuti ole iweyo man ole iweyo kungonyoza amene yako me akumenya. You understand? So it was Sunday. The post, you can even check the post, ndali mpaso have Sunday, yeah. Anakazi, ndinali mbano zokuti, ineyo kwa ineyo, cause ine ndali mfano wa Gwamba, ndi ndinali mbano zokuti, chula ni zamwe zinayi, ndo wapanga lifa, nkhani jokuti, magayizi amene okuti no, amene wa Gwambayo, olo utamunena kuti ndi otani amene wawabe, still akhala kube Gwamba, you understand? Mene malemba. Even him knows kuti nditazindikira zokuti anthu azitenga in the wrong way. I apologized. Yeah. Yeah. Ona inaliyo lino ndalemba zimene zija ine sinikazo anthu anayamba machula mayina. Ndandani. Ona ngikichi. Ndikuona kuti yakula ndi pamene ndinapeza namba. Namba ine amene ya Gwamba nalibe access iso ya Gwamba ine izo cause ndikalekale inechi. Nalibe access yoti ndikukumana ndi madala. Izo naipeza namba ya Gwamba kwa Nthondo, I think. Yeah. Namuza Nthondo, do you have number ya Gwamba? And yeah. Ndati nditumize, of course tsondo sanduza kuti asandiudze mix ndi ngini zanuzi zikhala kuti ndinaye kesi chincha ndisamudze kuti watenga namba kwa ine. Nangoti okay, ndisindikufuniranso zambiri zoti ngati conversation, I just wanna apologize izyo. Ndi naitenga, nalemba simsiyana, ndiyankhaso kuti okay, chincha zamachilika. Pamene mala ake no amasaposta zoti anaposta pike naye. I remember nkhani yonse atapange atakhala chonchi kuti ndazuka ndikuyang'ana chamoyo chachisanu I mean kodi 5 ndi chisanu, eh? Chachisanu, you understand? Ndi mmene manenera muja kuti anthu ena amazilenga mwina Mwina. Kuzilenga direction inaso ona, but then ngini imene champaka pano pene boys imangoti katengabe kuti fana naye ankhula kuti ine mandimango yankhula kuti umaziwa ndinaye. Yeah, of course. Ndino una zamoyo zinayi, zinayi zamoyo zinayi mi anthu ankanenera. Ine nachula zinayi. Okay, zinayi. Of course anthu amati zamoyo zinayi zima. Nde funso iyi ndi kuzikhala funso ili kuzikhala game. Kwa iweyo yomuonera zamoyo zinayi zagwamba ndi ndani? Okay, mene ndanena zokuti no, ine ndimanena zokuti ma die hard fans agwamba, eh? Okay, sindingachoke kuti zamoyo Yeah, zinayi. wanoto anthu amatchula mayina. Anthu amatchula mayina. Nditokupitalo komando chifukwa chokuti anthu amatchula mayina ndi zawo, so komano you can't say kuti tchulani zamoyo zinayi zimayambira Gwamba. How many friends Gwamba ali nawo? Ali ndi ma friends ambiri mbiri, sungatchule anayi. And pa ma friends ambiri agwamba amene amaonesa zoti ali nawo close sanakwane 4. Of course. You understand? So sindinganene zokuti zamoyo zinayi anthu sanakwane solo 4, ndi wina ndi ndani ali hidden izo. Then ngini choti no, ine mangolemba zinthu zake, anthu anazitengera zina. You understand? Komano okay, nde ndikuziyonchi umazoti kumayi kunoku kwa anthu ena akati mafans opya, one of them being aina Gwamba. Yeah, kwambiri. Ayi mafans kuopya kwambiri. I'm also one of them. Yeah, ndipo they have been fans since mwina ndikuzana zoti iyi ase mwina zaka 10 zadutsa, mwina sotamangira 20 years, mwina anthu achali ali mafans. Ine mwina wa 15. Wandimvesesa? So iwe utapanga post imene jayi, when you did post about zamoyos, obviously inapita kwa anthu aja in a negative way. Iwe, don't you think kuti zimene unayankhula zimene zozo, would you take it back? Do you regret kuti unayankhula zimene, even though despite kuti anthu anakutenga molakwika depending ndi sizimene ukatanthauze iweyo, koma do you regret talking about that nkuyambisa chinthu choti iwe sumafuna kapena mona bwana simona zinapanga affect career yako? Ine zinandipangabe affected somehow because Gwamba ndi big brand iziwa, so magays ambiri amafira komanso ndi Gwamba uzo akale aliyesamazawo ndi Gwamba. So kwa anthu akuluakulu imene kuneni namwe anthu ambiri ine ena ake ndamandika panje chifukwa cha post manager, you understand? Yeah. But then sindingamayendere munthu kwawo ndi kwawo ndi kwawo ndikumamulongosolera kuti inetu sindimatanthauza zimene zike ndikachoka kwawo ndipite kwawo inetu mwakuti. So patakhala kuti pali njira ina, njira zake sokoma ndi zomwezi zokuti ndikupanga interview amenewo ata akhalenso kuti akuona akumvanso kuti zinachitika motere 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 motere. Then yeah, ineyo zinachitika anthu ositi ndikawapeze kuwapepesa kuti madala. Pipa ndakulakirani. Ana. Ah, okay. Ine as long as ine napeza muno wake amene Muno wake. namulakwirayo kupepesa, I'm cool So with you're it. good. You guys are good. Yeah? You guys need bizo. I remember, okay, I remember okay, last time imene ndinachira ndi Gwamba, usati kuchira kuti mwakuti ngati kuti ndinachirapo kuti ngati ma friends, eh? Koma kuti nakumana ndikuhalana kuti tatani pane pauchi pachana pa Bingu Stadium pena panja pachore pacha panachitika show ina yakeso ina Ndabadziwa ina yaka Grale. moto kwambiri. Grale? Ayi, pa Bingu pompacha panja pake panachitika show ina yake yaikulu sakuna sasa kwambiri unaye na ili njuchi. I think my Yakastero ina yakeso, eh. Tinakumana choncho chani because naso ndi maartist ena, we talked, then natenga nambala yake izo tinachira course kumochira kwaye ndikongoti nyara mata nyara ziteka ziteka njani basi saba izo usati kuti tipaseni pulani madala muli kuti kwa my best wandipeza pa stage ndi jini koma ndine friend ndi Best. Okay, fine. So now, funso yayo. It's also like between who and who. Between BJ and Ajinagara, I say, who do you think is a better rapper? Wow. And you need to explain why. So for someone, who do you think is a better rapper? Sindikuyifuna shoti iyi komanso sindikufuna kuyakha ndeti tati ndingomwa madzi. Ayi, chole ndiyo ija. Okay. Between BJ and SGZ. Ayi, kumeneko ayi. DJ SGZ ndayamoto nani nakati. Gara. DJ ndi Gara. Sorry guys. Koma say okay, ineyo man, ineyo Yeah, I don't funso know, ndi man. izo. Yeah, BJ. Ndikuyankhano ineyo yakuyambira. Koma ngati siupereka dzina imodzi. Ndisure. Funso ndi straightforward. Between BJ ndi achina Gara say, who is a better rapper? BJ man. BJ is a better rapper. Yeah, fuck. Okay. Why is BJ better than achina Gara say? BJ got styles and lyrics, Gara got lyrics. The And the 2-1. same style. In the same style. Ali ndi ma lyrics ndi style imeneyoyo basi. BJ atha kulowa style wina yake ndi ma lyrics also, which means ali ndi zinthu ziwiri zimene chimwe chimodzi mwe icho wina isanga pange. Fact. Umazi kuthawa mashoti. Ah, koma ndingona zilungapo kapa. Koma amenyara nini. Okay. So we're gonna play a game now. Yeah, eish. Koma game ngone mumandibwereka nako ma. So Waxy Guntola, Jerry Kapenga. Wamvetsetsa? Yeah. Game ili mati slap, kill or save. What? Slap, kill What's or the save. game? Then ndikuuze no ma rules a game iyi. Game iyoyo tikati kill. Ndoda mu industry, whatever industry. Bola. I think we still funikira mu industry. Ka industry yo ine yose mina ndi iyeyo. You don't you believe you should tingofufuta mu moyo. Slap. Oh, yeah, BJ ndi Gara kuyankha iyi yosayankha. Ase anthu amene watchulawo ndi bora ndiyankhe ina BJ. Ah, ine manga rungu yankha. Aya. Chona ingopulumutsani mmodzi. Waxy Guntola Jerry Kapenga. Simene kulili. Simene kulili. Okay, fine. Utsindikira cha hatari. I say the next question. Do you have a manager? I don't have one. Why don't you have a manager? I don't know. Sana ndipeze kundiuza kuti ufuna khale manager wako. Koma I Good want manager mazoti You are umampanga approach. Yeah. Okay, ndi amangopanga manage ma social media platforms anga okay, koma not kuti no kuti amwene ino mwa kuti mina. Okay, why don't you why you also wanna so uno liwe ufunika ndikufunikira. Kupeza manager. Ndikufunikira. Koma I once had a manager, but then ndimasemphana tulira izo. Jodi akundiuza kuti Cape Anthony amakufira nchani koma ndikufuna uzimba izizi instead of zimene anthu anandiziwira zimene ndili good at. Umaziwa mafolo ku school mafana ambiri amalephera for kuti mapangisa zinthu zimene sakuziziwa iwo yeah. Instead of kwasiya kupanga zimene akuziziwa. Mukuwapangira decision ya makosi imene uri akapange mwana wanga wenda kuona kuti upange kosi yakuti mwana uja satha zimene zamatha zinazo. Mwana ndiye ndina Yesu ndiye tinasemphana choncho komano yeah. Okay. Atapedzeka wanzeru chocho wabwino chocho ndiziwaza kwambiri. Baya. Well, manager nesa may you know what you can manage him. Dani akale suzomuza zoti azimba. Just manage him kuti okay zinthu zina azimba. Panga ngini usamabange usare. Zopanga post online. It's okay. Okay. Kuti no. So give him a shout. So I say Francis Wena nkakamba zoti iwe ndi Waxy imapanga exploit atsika. Kuti ma user zili mutani makangati ma upcoming artist mafuna mzingogona nawo. Bwana mimi zoti mwapatsa feature. Ndilizabusa upcoming. Okay. Uma just mene jiso inamvekabe. Okay, nkhani mene inamveka. Ndizabudza zimene. Kwa munamva ko nkhani mene. Ndizabudza. Of course yeah, ndinayimva chifukwa chokuti ine ndiwakuseketa nditapo asikana amuyenda oyimba eziwa ndendinani. Oyamba umene. Oyamba umene. Yeah, kuyamba kumene tikumakhala kutengera kuti Okay, you unakha zokuti ndochuka mu industry. Kazi. Usemenso ndotengera shoti. Yes. Yeah. No. It's any question. Ndochuka. Na sinakhale kwa nkazi Ndo also no upcoming. Good upcoming sakhochuka. Yeah. Akhawaje chuka upcoming. Osachuka yeah, nadiramo nawo. Amasanga boso. Yeah, wandivesesa. Kuma ubese kuti mu Koma hey basi that. Hey, mali Funso ndiye ubwera kufunso kuti Yeah. nkhani inafika zoko okay ndiye ndifuna kufunso kuti atsikana ndo angati amene wakhala nayo ori am industry. How many girls have you been with in the industry? Ndinena kuti awiri. Awiri, right? Ane upcoming okaka. I don't know. Also anali diko kuti sanachoke. So yeah, but ndifunsange jawaiva no. Eh ndalimva koma sikuti pere mayuza na. Koma mbiri. Just go basi ndimakhala to flex bra. Ndiye upcoming okaka ocho osapeza ko orochuka. Ochuka kale. Odziwika kale kuti anthu. Ndemukona ngati mene ndili pano ndizikafusira senji. What's Ndizikafusira temwe munthu wokwatira kale. Yeah, wakwatira kumene. What's wrong? Senji so what? Yeah, yena uri makhala kuti zawo upcoming zawo taziziwano. Okay, umadziwa utakumfusira iwe utakufusira mkazi usanaziwe zimene awapanga. Okay, version yake so iziwe. Ah, uyu ni kazi asaine ndi chake, asaine ndo mandoa zimene chani. Later mwagwira, later no pamene akuza kuti ndi mayimba. Sikuti iwe wamfusira fuko la mayimba. Madala. Eh? Madala vangu muza ndakuona I like your music. Undipeze. Come on. Aba matagwe mumenye muzi uri mukhale umu. Ah, ine simamenya whisky. Gin yeka. Katene kaja bwana. Eh mata. Okay, I say body count yako ndi jam. Good body count ndi yani. Ine ndo chimisi. The atsikana agora nawo yochibadileni. Hey. Body count. My body I mean body lotion. Ah, mwindika gereza. Ukagera ilipo. Ah, sindikudziwa semu. What's the number? Asi ine ndi munthu oti ndima mapints iziwa. I can even sleep with a girl. Oh, kusati panopa na. Ii panopa sende ndinakukonda kwambiri. Nditha kukhala kuti ndakamana ndi mkazi yanchana zachilika osankumbukiraso. And I remember, sorry babe, sorry babe, sorry babe, sorry babe. Eh mkazi wanga amandikhululukira cause tinaisana kumani. I remember 2018 kazi naka anandihala. Ah, anandihala, yeah. Hey, Kumbo, ali kuchoni, namba ya kuchoni. Ah, ine, ah, yes, ine. This is Vicky. Ine, Vicky? Sindikumkumbukire. Kuzilongosola kotere, ino, sindikumkumbukirabe. Pakana chilondo zokuti, iwe, ine second when I go on the show around this and finish the house here. Ine nkukumbukira, oh, iwe. Nyumba yosamaliza. Hayi kalekale kulidziwa anthu amapita kuphiri ase. Hayi sindikuzidziwa zimene. Anthu amapita kuphiri ase. Ndona ali pabwino ngasuzuwa za kuphiri. Ayi ayi That. Kwa charisma kuli kuti. Ndikakudziwa kuphiri. Ah, umapita kwa charisma. Ndiungonena guys. Okay, so mfano body count ya. Fuso ndime. Sina wale fuso. I don't know. I don't know. Okay. You can't remember saying. It's okay. Yeah, actually so kakala umakandi yes no I don't know. They I don't know just short. They ngomnya short basi ndi move. You don't know is you don't know. Bebe so yeah ndakumbukira. Yeah, you don't know is you don't know. Don't know kapena guys. Red skin gamba. Eh, red color dark skin gamba. Ah, mashe mashure na utasungirana anthu ena ayi. Anthu ena ayi. Wow, what minute? Siringamangonyeza kuti zinthu. Okay. Taluza dzina, first name, last name of the first girl you slept with. Kudera naye? Slept, madala. Slept. Oh, pemphero. Pemphero ndani? Eh, masempera ilo sure kuti chigololo napangani kazuriyo abwe. Kwawo akamaonera eh. Kasabire nacho sabejiri lero ndi anthu akamaona kuti ndi chimene chichita bisa mwana kwatura zimagaizere. Dzina yake ndani? Ndi pemphero. Pemphero ndani? Mphande. Lengo le. Pemphero. Kuti sani mweke. Yamalekaye. Dala dzina wode. Ah, nange ndimbisa nokutura pemphero. Ndimachila ine. Wodi kumuzoa magayiza akiba kupenya. Pemphero. Zulika ra. Kuti mali pemphero pemphero pemphero. Banda. Yeah, I remember. Ah, madala. Ah, I swear, before my living God. Okay, don't tell me this on the show. Yeah, ndipe push. Koma sikuti ndaseva pemphero banda yeah, ndikuonetseni. Eh, ndionetseni uonetse anthu. Aha. Lemphera Eh, amsake amfuse iyo. Ili dzina yoneka yabodza guys. Iya. Pemphero banda. Oh, ndi dzina lake ndi uyu. Eh, ndiwona. Eh. Yeah. Timuoneni sakuoneka ri munthu. Mr. Dana ndimuona waenda amene iwe fada koma gugulu. Ndikuonesa anthu. Fani mimi ungopanda kuonesa anthu. Ah, no. Ino tufula ule x-ray. You just show them because anthu ane adzozora okay. Then ngati sitionesa ndi sure basi. And we move. Kuti anthu akhulupirire because ngatachula dzina lake ndotibe mantha kuonesa Koma se iweyo ukuona ngati kuti iyeyo atakhala kuti agayi ake ali nawo ndi chance ako. Ah, nzakalekale. Mimi mwana yamupepisa baby, it's okay, nzakalekale. Just show them the person. Uyu. Ayi, mwere kamera. Ayi, tsika man. Ah, it Ah, koma se basi zatha. Ayi. Ndima ya short Ngopanda kuonetsa, ngopanda kuonetsa. Basi ili short. Pemphero ndikhululukira se ine sindifuna uledzera kwa. First girl. Amene. Imaka urubuza zikathe. Ayi, atonetse kaisa nabange focus atonetse. Muruza bwana zikateka peleko. Pemphero bande. Zateke? Eh, good. Ubonake. Ah, ndiyaba itaniro. Yeah, I mean kuti ndikaze imwe koma serious ndiye mwe. Iye aziziwa yekha. Eh, masende chilo chiwansane mwe asemondera. First girl. Hayi bafika. Oh, hey, that was my first girlfriend. That's your first girlfriend now. Ah, ndi bola. Nzapo bola. Okay. Ndiye kumaye kuno kuchitenga ma diss song ambiri, ma chani zambiri. You know, which one out of my diss song onse kumaye kuno, which one do you think is the best by way? Kuti image china dzina yika timagaya. Iweyo ndidolo kaya bwanji chane suku ndipezi ndi disi ya boko koma disi option kwambiri so ndi episode ndiyandizayonda life or dynamic. Ane ma diss op, yeah? Ane ma diss op kwambiri. Ndineyo. Ubona yake mfuso limene losili mu record yanu. Uzabwa. Ah, ndikudziwa zokuti simungatifunsa kuti ana amene ndani. Mundifunsa kuti ndakuza ndi disi yake ndi imeneyo. Ah. Koma disi option ndi imene ijayo. Yeah, you know life ndi episodes. Ndi ana amene ndani. Okay, I think ineyo man, ineyo mesa ndakuza kuti I'm always straight. I'm straight. Yeah. Is it? Episode is a beast, bro. It's a beast. Komano kurengera beef uri munthu awalemba beef uri mwamwe madaraja ndi ya malemba. Ndana life ndi ya malemba zori yako disadwezi. Komano episode is a beast, bro. Ngona kurengera style chan zonse zokuti chano. Yeah, episode inayi kwambiri. Koma kurengera kuri. Ah, izime Fusano panali beru ba. Inalipo yo za. Ah, no refere ngati inalipo. Inalipo. Ndabiziye. Ifusano ile ya kidodo mara wana. Ana Manjirena best, ndafusa za best beef yabo nje. Kwa nini mafuso imaka yo nje mfuso ichi. Imaka ndi modzi ima buildika. Waivesesa. Ana wina. Ana wina ndani. Eh, ali sera. Ah, koma si. Ah, ndio mufuna Mungu ndipano. Iteka koma. Anyway, guys, we'll be back. We'll be back. Ndemo umakala chete ba guys, mwa bwino. Ah. Apa ndafika simenti yathomaliza tagirange noti afike half apa matanda afika half koma akulakutsana mizeri munthu adakali strong palibe iso zoneka pamene kuti amamwa actually kumambe kuja patuka thukuta papa thukuta chaile wakuthano sikutulukaso, so I don't know what's going on. Mwana Banton. Yeah, mata. Yeah, kalitsaso apa phepha kudusa chanchani kanchenchena kadusa danda. I think tingo kamenya tsa. Eh, masiyendo yesa. Show the class. World gabu. Of course amakangara adandaula koma mutima mali. Nanga muthoka na mateko. Ati Okay. Okay. So ndingothiraro. I said Bantu. When was the last time you stayed with someone? Good babe, when was that? Ah, sindikumbukira man. Kulibe lonse yoti sindikumbukira. Munjirena lyokuti sindipangapanga zimene zonika zanga ndi sindikumbukira. Koma when was the last time? Maybe unapangayo. Mkazi ndi German chula uja ndati tingodza kuti ndili mimi masangalala. Ndivere ndiye chisoni. Kulezera ni matenda kusiya moyo ndimafuna komadzima ndikanika dzulo ndinalonjeza ine kuti mowa ndasiya koma lero si uyu ine ndangoyakira. Okay. Hey, baby rusa kudiyesa baby wood. Hey. Hey, fuzolera ndikuyakha sekulava. Hey. Ndikubeko kwa 5 minutes. Are you sure uyakha? I'm very sure, my friend. Mkazi nakana ndipanga approach. It so happens kuti ndimamuziwa naye samakuziwa. Trisha ni nani? Trisha. There are a lot of Trishas. Okay, Trisha wewe muhimu wako mimi mudziwa ndani. Pali Trisha nako Blanta kuchigumwa. Ndamene ndimandziwa kwambiri nzanga. Nzau? How close are you guys? Timachira kwambiri. Nyomadziwa BTs, yeah, BTs niggas. Yeah, of course. If you live so I don't know. Okay, yabwera basi. Trisha wanani komano yeah. Fuka Trisha mimi kunzondo uyo. Amene ofusa ndimwe. Okay, we be Trisha mama kuti mwina this is an ex, kapena maybe it's a ex ka mtu unamvana ko naye. Nah, never. Trisha just a friend. Nah, uwa ku Blanta. Yeah. Nangwa kulongo. Kulongo? Yeah, kulongo sinayize munikazi nayo Trisha. Okay, we. Anyway, if you're going to go kuna zote ife timavumeleza. Okay, so woza. So Nanga, which rapper do you think is the greatest of all rappers? Hyphen Yankee, in Malawi. Yeah, ever hyphen since Yankee, man. In the industry. Hyphen Yankee. Yeah. Okay. Now, which rapper do you think huyu anachukira mangoes? Kabena? A rapper huyu maybe is overhyped. Aye. Uruzabe kuti okay rapper huyu ase. Ndimanga huyu ali overhyped. Kabena huyu zinangongwera zinthu izi. Zindivula foko lomene ama-rappers awa ndisakubwera londe. Zinongwera rapper. Okay, which rapper don't you listen to? Uri mona kuti uyu in this siwe niwe. Sinigakhala kuti ndikumvera amene. Yeah. Yathu ikonda maina ijana. First ngathi kodwa umvela lapha nalezi. Asa unakakhala ndi list ili kuti anthu follow chabwino. Munthu unasoma khandiona kuti okay warusa nyimbo you're not interested as much. Mangonza kuti koma matopo kweti siri kamba zoti Chavula. Chavula nasemba kale kale. Koma ndi rapper au malaya. Mwana kuimba kale kale. Ndivine ndana. Kudo satani ndani rode. Okay. I feel like palina yake ndinakanga ndi mutu mwangamu onkha kuti fuka chokuti adaa kuyendamo koma amene sakwanisamisha. Ndana. Oh Blanta no. Wandithawa. Ndakulikonse koma. Zije ndisatu program fani zikhanda kuganizira. Takuganiza tikaidula. Anyway, mupange comment below ine ameona ngati iye imwina kapena sali. Ine rapa osatha koma kundithawa fuka chokuti marapa zambiri anayamba kumenya balls. So okay. Baiso fusena hapa. Orian. Which rapper do you think is very talented? Koma mona ngati anthu samampatsi ule mina amwina kumpatsi. Viceroy. Really? Which Viceroy song do you think is the best? Damn it. So after Damn it, it's like 16, 20, Yay! Okay, so Viceroy, the time I remember Damage, what other song after Viceroy, Damage, which one do you think would image and would yeuja? Fa ukhona nembe Viceroy. Asikalekala sekunakutha kuyiwala koma sizigwirira ndi short cause it wasn't part of. No. Iyi ndiyo ngofusa. Which one do you think would after Viceroy, after Damage, which one next do you think would, okay, this is after Damage, ada drop up Damage. Yeso ndiyo hard one. Nyimbo ya Viceroy iso ana sindikakumbukire because time imene ito nkaziwa ina Viceroy timakhala kuti ife ni mafana kwambiri izo. So timapezeka tangoziwa nyimbo imodzi cause oli mafana ena akathauza kuti nyimbo yawe kisinema iziwa ine ni mali sakudziwanso nyimbo ina iliyonse. Unaona? Okay. Do you have a side chick? I don't have a side chick. Nitakuza ndiuza side chick yako mmodzi naye. Ungadabwe sana. Sindingadabwe. Chula ndifana. Mimi singadabwe. Nditakuza ndi side chick. Tangu ichula ndimata. Ndichule side chick? Yo man. Eh? Ayichule. Nana. Nana ndizino nana. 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 Sindikudziwa nana. Okay. David, phone yako iri kuri. Dzina limene nana. Phone yako iri kuri. Phone yanga ndi. Okay, that's a great phone yako. Okay. Ndenda wewe phone. Okay. Ndaitsegula. Ungoitsegula. Ikuonesa gari, ikuonesa Instagram. Yeah. Unga phone masiva, ndikono modzi. Mufuna mzitobanya ndino. Sindinobanya, azozobanya weka. Asifuna yanga ndi ndionongeka. Alas, ayo mafana. Ai, so, kodi mwini option awiri. It's either you take a shot or see it. Then phone mutsegula mwinge masiva then ndikuza ndichochita. Kapena mutenge shot. Ambe wanga ndabwela ine pa masomanu. Ndicholinga yo. Ndiziradi. Kuti wow. Sha. Bali mfoni muzopya. You don't have to touch my phone, bro. No, ine kambazo ndigwira phone ka. Guys, nani azodugwira weka. Uye phone ungoitsegula. Phone simunodegwira. Ungoitsegula. Koma mesa nda mwana. Ai fuso inaro. Nana ndijana. Nana. The nani. Phone mungoisiya baba. Phone yanga? Yeah. Wait, my brother. Okay, but I won't find I guess so number na nezanga na kuti. No want le you know number na then ufuna isambire imeneyo mutayambira aba. Tiwere mganze mukuna. Sindikuza mzemene mkulu wabanga. Chifukwa sina kano tichakusokoneza. Yeah. Asilie na zijimaliza. Okay. Chabwino. Chairman, ababa nkhani ndi phone. Phone yanga yara. Nkhani ndi phone. Pazinthu ziwiri zimene nditafuna ababa. Yeah. Bubble gum ndi chingamu zimene utafuna. First question. Zomwe utafuna. Okay, first question. Show us your bank balance. You want me to show you? Yes, I'm broke, bro. Yeah, show now us. I'm broke. Anything, just show us. Okay, man, I will show you, bro. Hey, mashodo ndo umwe weka so. Kuna kukobera ndiyaruge asi. I told you I'm broke. And then you in the that's yeah, the money say, yeah, the money is. Whoa! Pardon, what Trevor, rapper. Yeah, you can't tweet. Okay, as of it is today, 1 February. Yeah, maluza yake January kana bwa January. January. After utana nacho kwa nyumba kwa makolo alibaoka two responsibilities. Mama anaweza kufimita yomkala. Yes, ni chema kwambiri asi 100,000 degrees. Taba muone Balance. Ah, se usangoyinena bwanje mfuna mpaka muonese tili ndi zibwezi. Aone anthu balance. Aone balance anthu. Kuli February ngati uno. Kodi kamera ili kuti nanga kamera ikuchedwa kubwera bwanji? Inu mukuti Anzathu CEO ngati bwino. inu man. And back balance. Allah. Salu za mzambojaira. Apa ndole iyi ndole ndi change. Yotsala. Fada. Kodi change ndi chani? Change depends. Nemuzowa kale kuti madala ili dola. Then nana zoti phone pa Jeffrey, phone pa Jeffrey kazi ndizile. I'll finish. Ah, what's up, one or two more shots. So as I said, phone ifunika for two things. Okay, sure. Next thing. Iyi ndi challenges. Phone msayo maruza ngenga. Hi. Phone msayo mfike zikhala bazi. Okay. Siye phone basi. Ibwele up. Okay. Then ufuna dufuse futhi. Have you ever cheated on your girl before? Kwambiri kambiri nthawi zonse. Kupatula panopa. Okay, fine. Mafuna tingulowa mu WhatsApp yako undilole kuti ndilowe mu WhatsApp moja ndi ndipanga random selection nkuwerenga chat ya munthu kamene ndasankheneyo. Apart from my girl, right? Apart from your girl. Ika random selection ndingotengene kuti okay. Ika random. Ndizinganga anthu amene apatsidwa kaona bwino. Okay, apart from my girl. Apart from your girl. This one is my girl. You can do that. Okay. Guys, don't worry, do wedding guy. Faye uno Okay. Timakonda. Timafuna transparency. Wow. Madam in my group. Mwana mangadi umadziwa superstar. I see. You know, I don't like. Okay. Oh yeah. De dabezai. Imene Iri? Ah no that one. No. Sure. Ah no. Hey bro. I yakakhala bwino. Hey. Sure basi. Yeah, I mean then we had the show. Hey bro. Hey bro. Random mood. Hey, that's not okay, bro. It's okay, don't worry. Hey. Yeah, man. Yeah. Hey, guys. No. Sanke sowina. Eh, sonono boda muntu. Muntu madam. Sonono muntu ndiweli yani. Ari sanke sowine. Meso kufuta mfuta ndiwe ndo kufuta. Yeah, mwana ndi sanke sowine. Uje uri ndakanika. Uje mwakanika. Ndibeza somthina. Ona yele ndendedza. Oh yeah. Hey, mase uri ma group ase. Eh, umaziwa superstar. Ndosiyana. Yeah, ndosiyana. Yeah, ndilibe narawo. Aba ndifuna nditsegule chat in. That Trisha. Yeah, that Trisha you can utsegula. Koma si Trisha amene organizira. Amene yuko mansegule. Nsegule? Utakuyengaso kudziko la basi kwa basi. Yeah. Anyway. Werenga ziwerenga chili yotse basi. Ah, sinkazo kuja. Ah, mas. Ndiamba message ya dzulo. Madam azabe message babe. Iwazankha I'm here. I'm here. Yeah, wazankha so never mind. If komase kitozo kundakamba zokuti mkazi wanga namuthira wampe. Ndimwe uri. Ine mugamba za Trisha yo. Trisha yo ndokuti amandifusira. Ishi. Komelelele kazi. Imanekana nimalize chat yayi. Akuti madala ina message akuti babe, kazi wazanka zoti never mind. I'm here, never mind. If possible, text me when you really want to talk to me. I'm already stressed out because of other things. When you text me, I feel like I can talk to I feel like I can talk to somebody, but you just don't be here. Okay. When you text me, I feel like I can talk to somebody, time, bro. But you just don't be here. Adandaula nkazi kuti ndi mwazama nkazi kuti can you I'm sorry. It's alright. Ufuna uvale popita. Ufuna uvale popita. Kuvala mwezi wa sabato jani. Ndi nkazi zoti is this text for me? Ndiyaza zoti malembe Ray. Ndi mamu lembera Ray. Amafuna juice, I'm sorry. Kazori, can I ask you something? Kazori, go on, babe. Kazori, you're a famous person. Aside from being Khumbo, how do you handle girls in your DM? And what separates me from others to you? Kazori, namba yanga ndiyo vuta kupeza. So most of the girls alibe namba yanga. Mwemwe ali, maybe ali now ndazanga basi. Okay, I understand. Okay, well, one question understood. Anyway, guys, ndawerenga ni chat. Ababa Trisha aruma mufusira mamuna. Ndi mnamulola mnamugana. Ndufuse mamuna? Mesa mwana mufusirana. Kumasenda lidzo. Okay, fuso ina. Trisha do fusira namulola mnamugana. Trisha wage muzika. Muzipa specify kuti no Trisha wage ndoliyo izo. Yeah, mwana nilivumba. Misa muntu amuvune kuti awu Trisha uyu ndo 25. 25. Yeah, kuti yeah. Yeah, right. Mandire muzigulira mwa day. Muzigulira mwa day ine day. Ngasa you smoke ya do ngoka menya fast. No. I will finish. Mafusa kuti ai ndasa ndifuse modzi. Yojogira. Kuri ba. Boom. Pale maina atatu game so ina. Ndafika leo. Game ina. Yeye yomaliza. So Max Charisma, Toast and Crispa Malawi. Who are you saving, stabbing and killing? Hey. Charisma, Toast and who? Crispa Malawi. Hey. Who are you stabbing, saving and killing? Omadziwa se. Omadziwa ndizagwa Charisma. Ndimadziwa. Na ubanga phone. Industry. Yeah. Kodizino vera ineyo. Okay. Ndiwe nzagwa Charisma. Toast so much ira. Kubatula uhu. Dad. Wena mwachura ndani na Crispy. Ine Crispy ngati sinchira nani? Machire. Ndogo dasichira. Ndisijeze kuna. Kumana ka urendo mwana. Ndikuuza se umadziwe. Ine nthawi zaza moyo makamba chani. Charisma sana kaya kunzanga chani. But then ndapezeka zokuti no ndidachira naye tikuchokera ku Blantyre naona zakuti Charisma ndolo. Okay, munjira ya choose Charisma. Yeah, mafuso you choose him. Yeah. Kuti Charisma ndandani. But Charisma, Crispy, Toast. Who are you slapping? Who are you saving? Who are you killing? Saving tozo ndo uyu afunikira mu industry. Osati paji friend. Slapping ndo uyu apanga zakina zake tswa kuti tingomuchangamulitsa. Ndebali killing ndo uyu safunika mojani mu industry. Ndo uyu tichotserero mu industry. Pakati pa anthu atatu. Charisma wina nda? Charisma wina Toast na Crispy. Ndame kunchotsa mu industry kuti uyu ase industry simufuna ba get out. I've never been a fan of Toast. Munjira ina toast mulibemo. Ndi amene ukunchotsa mu industry ndani? Ndalusa toast. Toast amene ukumpulumutsa mu industry kufunika kuti nguyu akhalemo, amaionetsa game uyi, amaipatsa moto. Kalisa iye amene ndatu ndani kodi amene ndani? Patsa Charisma ndi Toast. Crispy. Yay! Kwasala Charisma ndi toast kodi? Kwasala Charisma ndi toast? Ayi, Charisma, okay, tifunsa siyonji. Pali anthu atatu: Charisma, Crispy Malawi ndi Toast. Ukuphandani kuti uyu achoke mu industry safunikira? Charisma ndi toast. Ndi Crispy Malawi. Ndi Crispy. Anthu atatu. Eh, ndo uchotsepo mmodzi kuti uyu mu industry achoke usakhale mmodzi. Bwana, tangulimbikirani za degree yanu yakukenyayo, koma Charisma ndi komano tosti asalimbane ni magaya awiri waeze. Ndi muchotsa ndani? Ndikuchisa roast inu. Toast. Simukumva? Okay, but you've killed Toast. Ndepatsano Crispy ndi ndani? Charisma amekummanya. Crispy ndi Charisma, ndi pa anthu awiri awawa amene Ase umadziwa se ya ndilongosola. Panthu awiri awawa. 4 seconds kapena 4 minutes. Ayi, fumitsa, ayi, funso ibwera yonje: Charisma ndi Toast, Charisma ndi Crispy, ukupulumutsa ndani iweyo mu game? Asa umadziwa uyafunikira jana mu ase game. Umadziwa jana se Charisma ndi munthu kuti ase amapira kwambiri waziwa, amakhala kumanga gini yake. Toast. Yeah, koma nditsankha ati kwino kubwera nditsankha. Munjira ina se ineyo sindikutengera kuti Charisma awaize ndandandani, koma Charisma ali ngati ineyo ase ineyo ndimakhala kuti ndikufuna nyimbo zokuti zingohita chanchani. Toast ndi Charisma, ndichuza Charisma eze. Yeah, iwe Crispy ndi Charisma, osati Toast. Kuti Toast umati mumpa kale. Crispy? Crispy ndi Charisma. Kuti upulumutsa ndani pa anthu awiri awawa? Crispy ndi Charisma. Pali ufuna kupulumutsidwa, pali ufuna kumenyedwa khofi. Ndudziwa fera boys kumatadeka kuti ga yeah kuti ba Charisma yeah, I mean ndani kutoka yeah ndani. Ah, Okay, akuluakulu. ndanu. Okay, it's I think kwa ine Spain munthu kuti ndiwapo, komano Charisma amapanga nyimbo yokuti ino aliyense atakumvera, komano apo paine tichuza Crispy. Kuti atani, apulumutsidwe kapena amenyedwe khofi? Apulumutsidwe. Ndo Charisma mmanya khofi, Charisma ndo mmanya khofi. Sindiudziwa, komano. Okay guys, I think I mean wava eri guys, muona nokha kumene kuti inuyo Yeah, muyankhiramo kuti madala apha ndani, muona nokha amenya khofi ndani, muona nokha. Ah, but ndani muona nokha. As much as I'm concerned, I think we have accomplished mesa mati musaledzera papa ndiwaledzera. Ayi, nenda, I'm drunk. Ndi funso yochokera pamalo pano ikhale yotere. Usati yochokeraso timalitse iyo tumati iyo mati. Ndengomenya. Timalitse wenzimenya nawe. Ah, singamenye. Fusa muta. Funso yomaliza: when was the last time you kissed somebody? Ndili mkazi. And that was good, babe. When was that? 2 weeks ago. 2 weeks ago. Okay guys, thank you very much. Tonight lero ndi Madala K Banton. We have managed the ngomenya ngomaliza ka sikangabwerere mbuto. Kupita kwanda. Kangomenya basi. Ine. Eh, basi komesa. Ine wake amene kapena pana inewe ne wake amene niyo sinimaudziwa. It is official. K Banton is the best. Okay, watsa kunomaliza best sanamalize mwatsa kunomaliza. Anthu amene abwana anaenda kumvera chisolo sati masewera kazitabwajika manjini yadidi ndimene. So guys, I hope you guys had fun from K Banton. K Banton, I hope uindi mawo kuti mina uuze ma guys, ma fans, if you can manage tangu anga na kamera iyo kawe anga na mwanga anga na any camera ungauza zinthu zako zomwe zakukhosi. You're with me, JK Madness, and I will see you again on the next Truth or Drink. Mau. Don't forget to comment, like, subscribe, osaiwala kupanga share. Muzikamenya ma screenshot yowa mapange tag big man ali baba. I'm okay, I'm good. Sindipanga zamuntu. Kani mabanga. Munjira ina ndaledzera basi nkhani yatha ndaledzera, even abambo anu amaledzera, agogo anu amaledzera, akulu anu amaledzera, aliyense amaledzera. Tiye tiziledzera basi. Aledzerani. Okay guys, let's go. Thank you very much. Shout out to you. Kuti Madam. Kaike napa. Musadule tuone kuti Ovase. Goma guys, Sadu. atudikira kaya ase. Ona. Kumene ndakwanitsa mwa siya kumene. Yo. Yeah. Kuti boom. Boom boom boom. La. Taka taka taka. Yeah, nime freestyle. Ndimamenya freestyle ndi best. Timayipasa moto ndi quest. RIP rest. Palibe riposte the rest. Ndimamenya chilichonse chomwe nditafune, ndi hoti chomwe nditafunde. Umadziwa pomwe nditafunte, palibe wina weke angasunthe.